Lalela abantu, hayi ukuthi kuyobe kungekho ukudla. Yabo, njengoba sekwi-fasting khona abantu abangaquleka bequlisa ukuze kuthiwa ukuthi hayi, indlala. As we are fasting, some people may collapse because of hunger. Ngenxa yokuthi inyama idlile mhlawumbe wadla Because ukudla there's no food kanjalo. in flesh. So igazi asajwayele, omunye mhlawumbe udla amaphilisi, sekwaba nezifo ey'ningi, but ngalelo langa ngoba abantu besuthi nje futhi namanzi bawaphuzile. People will be full. Ngisho ungamthela ngamanzi, kuyobe efuna ukuthelwa ngezi kakhulu ukuthi othi alisekho. People want to speak. Nabaquleka kuthiwa nisame ngamanzi, uthi isholo yena hayi amanzi. Say not water. Hayi amanzi, thokomele hayi amanzi. Not water. Uthi uletha ukudla, hayi ukudla. Not food. Uthi andifunani? What do you want? Uthi uletha into ayijwayele, uthi Bring whatever he loves. Mphuthumiseni kilokhuzana kosamahe wakhe, hayi amahe. Andimphuthumiseni i-energy drink yakhe, hayi i-energy drink. Ufunani kanti? What do you want? Izwi. Only the word. Thola ukuthi alisekho. The word will be no more. Ababuka bethi awu, intombi enhle kangaka yafa yaquleka. Oh, such a beautiful woman. Somvusa ngani? Died and collapsed. Thothi yodwa into ebingakwazi ukumvusa yizwi likaNkulunkulu. Only thing Bese sizomemezela that could ebona resurrect you was the word of God. ukuthi into engaphilisa abantu What could make you ukuthatha live uJesu is to take Jesus, umumukele njengenkosi nomsindisi. Accept him as Lord Jesus. Usiza kakhulu. He will help you. Sesiyathandaza, sukume sime ngenyawo. Stand on your feet.